Kalau saya jelas kalau tidak sendiri apa, sing tak senai, jangan parah saya bayu. Lo kena apa? Sama lah fokus sama dah. Kapang kita putai buku song hangnai Jun 10 tarik salmari salo sini tapuk Jun langma ari mani jong pujula run for private hospital bini langma ari mani bising tei bini nukungo nairek mung panda teri din panda tini khaji awon bising tei no joto lokro khakanang ro je rong nukungno gerei no gui hai ko teri din panda khajani nei lokro khaku ar khlaye coba mani borok no yapna ni bagai cuma pakai. No news no naik tong nero, joto no ni bung sajak nai, de coba nero ni sab coba ka, dini bini ama babu songo sung yapar nai, joni bunga bai bukan no. Kepulau na sung yapar mani digi wal sung tang lain ne, lukorok ni coba mani no. sung yapar mani ya gulo sung tabu sab coba ka. Bos sabo hamjagi chubaka bong itre din pandano khlainyani bagai sabo chubaka abudi bung sung tabu khulainai norok khnai tongdi norok nai tongnai rok norok chubanai rok puilauno takuk jono je panda khlainyani hini chubaka Roma Devi Jomatia Hemonto Deborma Mongorani Deborma Joy Shika Deborma Robi Singh Jomatia Mr. Choron Jomatia Vishal Deborma Birton Deborma, Sanjay Deborma, Krishna Doyal Jamatia, Parthanar Jamatia, Purno Sadhan Jamatia, Robindra Deborma, Wansuk Rai Jamatia, Chandra Jamatia, Shikarai Jamatia, Jayanto Pal, Ranjit Deborma, Sunil Deborma, Mustan Jamatia, Vijay Kumar Tirpra. Kita ibu tongko Shiba Purno Jamatia, Shalka Deborma, Charan Kishore Jamatia, Chandra Mohan Tripura, Hari Bhakto Jamatia, Ashish Deborma, Ranjit Deborma, Ajit Kumar Jamatia, Dinda Jamatia, Robindra Deborma, Vinod Deborma, Jaga Mohan Jamatia, Sajal Deborma, Surajit Deborma, Jotono John Jamatia no bini sungsana yakat thamani yagulo nairung panda khlanyani bagai jotono hamjak laye nukumi bisingtei borokno chuba laikya ergin panda khlanyani norokni bumung saklai jaka bera chubanai rokni tei borokno norokni je chuba mani no jeng yapri guru ruphakya norok jaiwui nai tongdi jeng tabu buma bufani kok tamu hni sanai borokni bisingtei norok khai manai Bisa kok saya kenal kan lo ini nih pandang. Bisa lo Lemak serai perogan panda lukrok subawi karena bu nggak antar kaimia se ini tuh tenono Kita buat tam. Setelah lekang bayu lukul poro karena kan kerja itu anda san pada lukul